Diphu angkang along boiler ok kejor atum arni hot hepin pen kangton pon. Hem rit kachelangji aphan puta boreng choton lokle ra beha kachoklem pen ta hem rit chelangji avarsai do pu matha ponsi ke-ongdung Karbi atum ta boiler ok kejor pensi hem rit kachelana pon bomlo. Bonta isi ningduk meme abangke boiler wholesale ador ilin along 170 ke-endet ajok boiler ok kejor atum ale longle. Lasi arni hot hepin pen aphan ok kejor ington pon nangkoklo pusi pherangke athengno ningje pon. Lapen jongsi mane abangphu patepek pen jordet pulote 5000 adai tu nangji pusi boiler ok kejor atum pen pherangke athengno along pen pachini pon. Nelitum kangton ikok alam pen ke lason helo, boiler chiklo ejon aphrang along pensi ador pabat det amatsi nelitum abangke jorbom jorbom pen ta mane jo, nelitum kenem 300 pulote kechojor ke 300 longle. A-ok abang jumdet ti mane aphek lahai enlote hai. Kereng 1.5 kg enlo pulote a-ok ke 800 gram, 900 gram si dochot. Ke apoisa chelongledetlo, anke malik atum aphan ta pithekthe. Lasi nelitum ta ni laso adak an abangke asap o. Ador chonghong aphan pen penlo, ako rat atum ta kasiksak dokok poisa alam mati jo. Lasi public atum si. Bojar committee atum aphan mate la town committee atum aphan nangtum than pachini ke ma? Than kethan pachini ke lang, seta pini pensi kepangcheng lang tema jo, penap along pachinipo, ako non ladak pen chinipo mati. Nangtum ke konat kejor iklo? Nelitum ke CB market si jo. Neli men ke Mon Phangcho, Rongkhelan. Nelitum kebon alam nang thangta kali. Methela wholesaler along ador angkom kedet laso aphan chot he. Lasi wholesaler along nangkapom aphansi nelitum pini pen kecheng. Pini pini bon. Atok anu ta la Diphu angkang an abangke gari longlo pu atum an abangke mane chingki re nangpo. Anchotlo. Parke town committee aso ta non nangthek longpo. Lasi alanglitum ta pine pine nangsaidun nanglang nangpo. La-anchotlo. Ke non kelang nang ateng te la ador wholesaler ke cheng ke alangtum aning hang aling second asal ma nangtum. Alangtum aning hang aling lo ne karjulong ateng ke ho jagat pen ta la-an ta ho. Lasi laso ateng jongsi ador kom ke pulote nelitum abangke sodak abangke jorje lang sialo. Lagle kaprek asai tame choklem bompo. Labang ke choklem kelang sialo. Mane nelitum aning kematha ateng pen ke dak Diphu angkang along kedo-an ta jorjedet nangji pulo ma. Lang la Diphu angkang an abangke kalanglo isi lo jorjedet nangpo. Jongsi konane konane kejor dokok pulote alanglitum aphan alanglitum ahin pilo. Adai enpo nelitum. Committee ahin pen. Pini sitame adap pen nelitum choche junje pen adap pen along along damlo. Diphu angkang an penang an ajagat an kedam-et si ke-onglo. Pen ho 6 kilo an damlo. Pirbi Market, Mintila, Market Power House, Main Bazar, Nikulang, Firumu, pu-an ta damlaplo nelitum. Non pen lapen ke rong arlo atum an ta jor longlelo. Jongsi komane keche kebe atum tame kejor tonghu pulo tangte nanglitum ahin pen. Nelitum kangsai dokok. To, aphrangsi media korte atum aphan kehang pen alangtum kelang apot chorolo. Aphrangsi nelitum media kehang alamthe lapu-anlo. Nelitum la boiler kejor atum det si non nelitum chingrumlo. Lapen kebon abangke nelitum pini pensi kechenglo. Wholesaler jongsi mane ador abangsi jongsi nangpajumji pulote nelitum abangke ingkir ingkir verpo. Nelitum la kejor atum an abang cheparai abangke nelitum infinite pusi chipulo he. Sitame infinite pu angbong pen jongsi penap along jongsi penap penap ding angbong jongsi nangpakomdet pulote nelitum abangke aphrang atengsi ako nelitum dokan chingni chipo pu ya le he. Lasi ladak Diphu angkang chot si nelitum pulo, mane lapen la Diphu pen angtan abang nelitum be chinine, tame la Diphu area. Lasi dak atum ansi pulo, lasi la rong atok ano kejor atum anta mane ladak laso sek abang nangtum ta nangjor un'edet si keme. Mane la nelitum along chingri pet pensi kejor thulang na pu alam na jo. Jongsi ako nanglitum, nelitum dak pen bon-et pen jongsi ako nanglitum ako ingpu thudet pen jongsi patoi te pulote nelitum chingvai-et ajat-et lo, anke adai 5000 enponpo pusi nelitum cheparai le he. La kejor thulang atum an. Anke mo hall atum aphan ke ako amonit aphan nelitum ako kaprek angdeng si ako nelitum ingsai ponthupo. Ador keso ke chiklo jon lason dolo. Chiklo jon nelitum jumji bon pusi nelitum pu chejor bom, chejor bom, chejor bom le he. Anke chejor bom pon ke mane jordet sitame malik ke poisa ta longlai pipe. Lason he jo. Amatsi ke larsini larsini do pen jongsi punji ta jongsi cholaile pulote nelitum kedo ke ali si detlo. Lasi nelitum lasi chingvai si dak la kejor atum an chingvailo. Lasi jongsi wholesaler jongsi ador nangpajumje pulote itum abang ke indefinite ason le bon ver nang pusi nelitum cheparailo. Nelitum Rongkhelan hichidet program lo, la Diphu angkang an. Diphu angkang an pusi nelitum dak nelitum chingvailo he. Diphu angkang ansi pabon pabon to, to dak pen nelitum along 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 dam humri damlo. Pa penang pangkirlo he. Lang-ok atum aphan abang kali nelitum la only cutting, la broiler cutting aphansi puchot. Hala akreng aphan abang nelitum pupe. Nalo. La ador ke bor aphan nelitum tangtung tino mason dam aphan complain. La hoi mane aphrang ta laso ador keso 300 pen kejor aphrang 280 laso ador abang dobomlo he. Amat nelitum halaso ta ador keso amat 300 si enbom. Amatsi 300 lo, amat tangtum si tunang hanglo 300 pensi. Soto pensi cheparai thip jat binang le he ya. Amatsi anke ako non lason athak si anke non ako wholesaler ta ako ador nangpabat bok. Ya le he ya si. Laso ador pabom te nelitum ako 400, 350 ya pote customer dong kopisi nelitum nangpupo. La le ya. Lasi customer nang ta matha nangkok anke lapen nelitum tangtum ti pen kepathik tang laso ador si nelitum abang ke 300 abang jorvetpo. Laso ateng lo, lasi ador abang jongsi, wholesaler jongsi nangpakom ke pulote nelitum abang ke strike si abang doverpo. Nalo.